Ephesate kianga Paul laikhak bung 1. Chibai bukna. Paul, Pathian deihlam a Khrist Jesu sawltak in, mi siangthou Ephesa a om Khrist Jesu a mi ginomte kiangah, Pathian i Pa leh Toupa Jesu Khrist kiang akipan hehpihna leh khamuanna na kiang uah om hen. Khrist a khalam vualzawlnate, i Toupa Jesu Khrist Pa leh Pathian phat in om hen. Aman van munte ah khalam vualzawlna chiteng in eite Khrist ah a hon vualzawl ta hi. Amah mai ah siangthou leh dembei a om ding a leitung pian ma a eite a hon tel tak bang ngei in, aman a deih leh a tup bangbang in eite Jesu Khrist vang a a tate hi ding in itna ziakin hon sepkhawl khin ta hi. Huchi a it a a hon piak hehpihna thupi mahmah pahtawina i hih theihna ding ahi. A sisan ziakin amah ah tatkhiakna, a hehpihna hauhdan bang a i tatleknate ngaihdamna ngei i tang ta ua, huai mah tuh aman eite lamah pilna leh theihsiamna chiteng hon dimsak ta a. A thiltup Khrist a a gelkhiak bangbang in a deihlam thugukte eite hon theisak ta hi. Huai a deihlam thil gel bel, hunbi a hong kim chiang a thil tengteng, van a omte leh leitung a omte Khrist ah gawmkhawm a a suktuah vek ding ahi. Ama deihlam a lunggel bang a thil bangkim semkhepa tup bang ngei in amah amah ah sehkholh a om in i gouluah ding i mu ta uhi. Kote Khrist a a na lamen masate, a thupina pahtawina ding a hing ding a in sehkholh in ka na om khin ta uhi. Huan nouten thutak thu na hotdamna tanchin hoih uh ngaikhia a, na gintak nung un amah ah chiamsa Kha Siangthou a chiamteh in i om ta uhi. Huai tuh Pathian thupina ding a tatna kim i tan mateng a i gouluah ding, tang ngei ding i hi chih khamkholhna ahi. Paul thumna. Huaiziakin ken leng Toupa Jesu a ginna na lak ua om leh mi siangthoute tengteng tung a na itna uh ka zak in, ka thumnate ah na min uh lou in, nou ziak a kipahthu gen ka tawp kei hi. I Toupa Jesu Khrist Pathian thupina Pan, amah theihna lam thu a pilna leh kilakna kha nou a hon piak theihna ding in, huchi a na lungsim mitte uh hihvak a hong om a, aman nou a hon sapna lametna bang leh mi siangthoute a gouluah hauhsaknate na theihna ding un, huan a gingta eite a thilhihtheihna thupina leh thupina tehvual louh huai a hatna thilhihtheihna toh a sep bang zel in, hiai thilhihtheihna bel misi lak a kipan a Khrist a kaihthoh a, van mun a a taklam a a tutsak hun a, lalnate, thuneihnate, thilhihnehnate, vaihawmna tengteng tung a tu khovel kia hilou a, khovel tung hong tung ding nangawn a minsak chiteng tunglam pek ah a koih lai a a zat mah ahi. Aman a khenuai ah bangkim a koih a, saptuam a bangkim tunga lutang in amah a bawl a, huai saptuam a pumpi ahi a, amah bangkim a bangkim hihdimpa tangchinna ahi.